Saludos amigos y amigas. Hoy estamos presentando a la pantera con sus sonidos, sus rugidos. Un gran animal de la selva. Ajá. Su sonido es muy grave. Es grave, ¿verdad? Así es la pantera con su sonido. Así tenemos a la pantera, ¿verdad? Un gran animal de la selva. Así tenemos a la pantera con su sonido espectacular. Emite un sonido grave y después tiene un sonido ya medio arriba, ¿verdad? Así es, la pantera, un gran animal de la selva, con sus sonidos, sus rugidos, ¿verdad? Si tenemos la pantera, así tenemos a la pantera, un gran animal de la selva, ¿verdad? En este caso, la pantera negra, ¿verdad? Tiene unos sonidos espectaculares, unos rugidos. Así tenemos la pantera con sus sonidos espectaculares. Así tenemos la pantera, ¿verdad? Con su sonido. Emite un sonido grave y después, un poquito después a la zona media, al agudo. Así hemos presentado a la pantera con su sonido. Gracias amigas y amigos por su amable atención. Hemos presentado a la pantera.